Pwy na all ymgeisio? Ni allwn dderbyn ceisiadau gan unigolion, unigfasnachwyr, sefydliadau sydd wedi lleoli y tu allan i'r Deyrnas Unedig, cwmnïau sy'n gallu talu elw i gyfarwyddwyr, cyfrandalwyr neu aelodau, gan gynnwys cwmnïau cyfyngedig drwy gyfrandaliadau, sefydliadau sydd â grant arian i bawb y Loteri Genedlaethol ar hyn o bryd nad yw wedi dod i ben, sefydliadau sydd eisoes wedi cyflwyno cais arian i bawb y Loteri Genedlaethol ac sy'n aros am benderfyniad. Sefydliadau sy'n ymgeisio i fwy nag un o'n rhaglenni ar gyfer yr un prosiect dros yr un cyfnod. Mae hyn gan na allwch gael cyllid dyblyg ar gyfer rhywbeth rydyn ni eisoes yn eich ariannu i'w wneud. Mae'n iawn ymgeisio i raglen arall os nad oedd eich cais yn llwyddiannus. Neu un sefydliad sy'n ymgeisio ar ran un arall. Dim ond un grant arian i bawb y Loteri Genedlaethol gallwch chi gael ar y tro. Gallwn ariannu eich sefydliad am uchafswm o 20,000 mewn cyfnod o 12 mis a 20,000 mewn cyfnod o 2 flynedd. Os oes eisoes gennych chi grant arian i bawb y Loteri Genedlaethol a'ch bod am ymgeisio am un arall, mae angen i chi aros nes bod eich grant gyda ni wedi dod i ben cyn ymgeisio eto. Ni fyddwch chi'n gymwys os ydych chi eisoes wedi cyflwyno cais arian i bawb y Loteri Genedlaethol a'ch bod yn aros am benderfyniad.